Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнар-ха. Ҫӗршывӑн чылай тӑрӑхӗнче иртнӗ кунсенче ҫумӑр лӳшкерӗ. Асар-писер ҫилсем хура пӗлӗтсене кӑна мар, ҫурт тӑррисене те, йывӑҫ таврашне те самай лутӑркарӗҫ. Ҫутҫанталӑк пӑтӑрмахӗсем Чӑваш Ене те аванах шар кӳнӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче калӑпӑр Хӗрлӗ Чутайпа Элӗк, Ҫӗмӗрле, Канаш, Вӑрнар тата Вӑрмар районӗсенче электропралуксем татӑлнӑран ҫынсем ҫутӑсӑр тӑрса юлчӗҫ. 23 ял тӑрӑхӗнчи 2000 ытла ҫурт, социаллӑ объектсем электроэнергисӗр юлнӑ. Пуринчен ытла Вӑрнар районӗнче шар курнӑ иккен. Хӗрлӗ Чутайра 18 хваттерлӗ ҫуртӑн ҫивиттине ҫил-тӑвӑл шеллемесӗр хӑпӑтнӑ. Кун пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Чылай пӑтӑрмаха ҫийӗнчех юсанӑ. Ҫынсен айӑпӗпе те кӑлтӑксем пулнӑ иккен. Хӗрлӗ Чутайра манипулятор газ пӑрӑхӗсене сиенленӗ, ӑна пула социаллӑ объектсем тата ҫынсем кӑвак ҫулӑмсӑр тӑрса юлнӑ. Ку инкеке те тепӗр кунтанах сирме май килнӗ-ха. Республика Пуҫлӑхӗ кӑҫал ҫине-ҫинех вӑйлӑ ҫил тухнине палӑртрӗ, ҫавӑнпа та инкексене сирме хатӗр пулмалла. Вӗсене асӑрхаттарма тӑрӑшмалла. Калӑпӑр, ватӑ йывӑҫсене пӑхса ҫаврӑнмалла, ҫын ҫине ӳкме пултаракан турачӗсене вӑхӑтра касмалла. Эрне тӑршшӗпех ҫанталӑк лӑпланма пӗлмерӗ. Юнкун вӑйлӑ ҫумӑра пула Канаш районӗнче те ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ. 11 ялта электроэнерги чарнӑ. Оперативлӑ службӑсем ҫак пӑтӑрмаха виҫӗ сехетре сирнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫӗре яхӑн кил ҫутӑсӑр ларнӑ. Ятарлӑ хуралсем ҫанталӑк уяртичченех сыхӑ тӑрӗҫ. Пирӗн службӑсем яланах хӑйӗн вӑхӑтӗнче бригадисене уйӑрса ҫумӑр айӗнче каҫхине ӗҫлесе ҫак аварисене кӗске вӑхӑтра туса пӗтерчӗҫ. Ҫынсем кам электричество пулман, вӗсем паянхи куна электричестволлӑ. Тата пур ялсем, тата пур ҫынсем, камӑн паянхи кун электричество ҫук. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпе ӗҫлӗ ларура темиҫе хут тӗл пулса калаҫатпӑр. Ҫитмен службӑсене хушатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл япаласене, вӑл ӗҫсене пин кӗске вӑхӑтра туса пӗтермелле. Тӗп хулара та электроэнергипе, шывпа тивӗҫтерекен оборудованисем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеччӗр тесе вӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах больницӑсемпе ача сачӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем вӑйлӑ ҫил тата ҫумӑр вӑхӑтӗнчи электричество пралукӗсенчен тата реклама щичӗсенчен аякра тӑма сӗнет. Автомобильсене йывӑҫсен айӗнче хӑвармалла мар. Ҫанталӑк йӗпе-сапаллӑ пулни ял ӗҫченӗсене уйрӑмах нуша кӳрет. Ҫӗр ҫынни, паллах, яваплӑхне нихӑҫан та ҫухатмасть. Анчах кӑҫалхи лару-тӑру пурне те пӑшӑрхантарать. Эрне вӗҫӗнче Тутар Республикинче иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри уй кунӗ 2017 куравра та ытларах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченӗсем Тутарстанри ял хуҫалӑх наукӑпа тӗпчев институчӗн уйӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта ҫӗршыври 73 регион тата 300-е яхӑн предприяти хӑйӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Агрокурава Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Елизавета Зайцева корреспондент Хусантан хыпарлать. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пулин те ку ҫӗр ӗҫченӗсене савӑнма чӑрмантармарӗ. Кунта кашни регион хӑйӗн картишне йӗркеленӗ. Манӑн ҫумра шӑпах Куславкка районӗ. Калӑр-ха тархасшӑн, инҫе ҫула мӗнле парӑнтартӑр? Инҫе ҫула питӗ ир тӑрса тухрӑмӑр, ҫӑмӑр ҫунине пӑхмасӑрах хаваспах паянхи уява ҫитес терӗмӗр. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ Куславкка районӗнче мӗнле аталанать-ши? Ял хуҫалӑх тытӑмӗ малта пырать, пахча ҫимӗҫ питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе пырать. Василий Николаевич хресчен хуҫалӑх пултаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ питӗ хуҫалӑхӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн пулӑ хуҫалӑхӗ питӗ малти ретре пырать. Лайӑх ӗҫлесе карӗҫ ҫамрӑк ертӳҫӗсем. Чӑвашсен этнокартишӗпе Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов та паллашрӗ. Элӗк ял ҫине сумлӑ ҫынсем шупӑр тӑхӑнса тухнӑ. Паян та ҫак йӑлана тытса Рустам Минниханова шупӑр тӑхӑнтартрӗҫ. Раҫҫейри ҫӗр ӗҫченӗсен пуянлӑхӗпе 60 гектар ҫинче йӗркеленнӗ куравра паллашма май пур. Пурӗ ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илекен пӗр пин ытла техника. Пӗрисем хӑйсем туса кӑларакан ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ, теприсем ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем хӑйсене кирлӗ техника суйлаҫҫӗ. Кунта хакӗсене, пахалӑхне танлаштарма та май пур. Унччен ҫӗр ӗҫченӗсем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна хакланӑ пулсан, халӗ трактор-машин туянма аякка каймалла мар теҫҫӗ, хамӑр ҫӗршыврах тума вӗренсе ҫитнӗ. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх хуҫалӑхсен тупӑш никӗсӗ. Вӗсене туянма кунтах килӗшӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри уй кунне Китай Халӑх Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Хан Чаньфу та килсе ҫитнӗ. Паллах, курма ҫеҫ мар, ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме те. Совет Федераци комитечӗн членӗсем кунта килтӗмӗр. Пирӗн председатель Щетин Михаил Павловичпа. Ку кунсенче пӗр кунта ӗҫлетпӗр. Ҫынсемпе тӗл пулса мӗнле проблемӑсем пур вӗсен, мӗнле проблемӑсене закон тӑрӑх татса памаллисем пулаҫҫӗ, питӗ кирлӗ пире. Ҫавӑнпа та пӗр кунта паян килсе. Вырма ӗҫӗсене ирттерессине Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Александр Ткачев ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та мӗнпур йывӑрлӑха хатӗр пулмаллине палӑртрӗҫ. Хуҫалӑхсем ака лаптӑкне 300 пин гектар ӳстерсе 80 миллион гектара ҫитернӗ. Ҫӗршыври кӑнтӑр енчи хуҫалӑхсем вырмана тухнӑ та ӗнтӗ. Хальлӗхе пӗр миллион ҫурӑ тонна тыр-пул ҫапса илнӗ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейри агропромышленноҫ тытӑмӗ пысӑк утӑмсем тунине те палӑртрӗҫ ларура. Лавкка сентрисем ҫинче хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ паха продукци чылай. Юлашки виҫӗ ҫулта ют ҫӗршыв таварне кӳрсе килессине икӗ хут чакарнӑ. Улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ туса илессипе те кӑтарту япӑх мар. Иртнӗ ҫул 150 гектара яхӑн теплица тума май килнӗ. Ҫавна май пахча ҫимӗҫ туса илесси 15% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне садсене чӗртме пуҫлани те курӑнать. Лайӑх тухӑҫ туса илес тесен вара ҫӗре кирлӗ пек апатлантармалла. Пирӗн республикӑра ытти регионсенчи пекех проблемисем. Укҫа ҫитменни те пӑртак ӗнтӗ. Удобрени ҫӗре нумайрах сапасси те, навусне ҫӗр ҫине органический удобрени те пӗр нумайрах илсе тӑрса акасси те. Техника паркне вот пирӗн 100 гектар пуҫне 120 ватӑ лаша пуҫ кӑна 155-е ҫитерме тӑрӑшасси пирки программисем паянхи кун ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, техникине илмелле. Вот 1432 тепӗр ҫав программа та ӗҫлет. Унпа 15% техникине йӳнерех параҫ. Ытти программӑсем те ӗҫлеҫ. Вот халь дополнительно 9 миллиард укҫа уйӑрса пани ял хуҫалӑх министерствине савӑнтарать паянхи кун. Унтан пирӗн республикӑн 242 миллион тенкӗне яхӑн укҫа илме возможность пур паянхи кун. Тепӗр пилӗк-ҫичӗ ҫултан апат-ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтермелле. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Раҫҫейре туса кӑларнӑ продукцие ют ҫӗршывсене те ӑсатма май пултӑр. Ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Самар кӗпӗрнин Думин ертӳҫипе Виктор Сазоновпа тӗл пулчӗ. Калаҫӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов та хутшӑнчӗ. Вӗсем икӗ регион тахҫанпах килӗштерсе ӗҫленине палӑртрӗҫ. Ҫак ҫыхӑну экономикӑпа культурӑра, социаллӑ тытӑмра ҫеҫ мар, саккун кӑларас ӗҫре те аван йӗркеленнӗ. Виктор Сазонов облаҫра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх реформи малалла пынине палӑртрӗ. Халӗ Самарта муниципаллӑ пӗрлешӳсем йӗркелеҫҫӗ, вӗсем хула администрацийӗн тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни микрорайонта общество канашӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫавна май халӑх хастарлӑхӗ ӳсни палӑрать-мӗн. Ҫынсем влаҫ таҫта аякра мар, унпа хутшӑнма май пуррине туяҫҫӗ. Михаил Игнатьев паха опытпа яланах паллашма хатӗррине, вырӑнти влаҫ пӗлтерӗшне ӳстермеллине палӑртрӗ. Эрнекун вара Михаил Игнатьев чукун ҫул техники туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗпе Валентин Гаппановичпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Хальхи вӑхӑтра ку пӗрлешӗве ик ҫӗре яхӑн производство кӗрет. Вӑл шутра Чӑваш Республикинчи 30 предприяти те. Чӑваш Енри предприятисем чукун ҫул транспорчӗ валли ултӑ ҫулта 120 миллиард тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Сӑмахран, Чӑваш Енри заводсен технологийӗсемпе Мускаври тӗп ҫулсем тунӑ ҫӗртре те усӑ кураҫҫӗ. Ятарлӑ хатӗр пуйӑссен автоматика ӗҫне йӗркелет. Чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн президенчӗ Валентин Гапанович вӑл пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫленине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те пӗрлехи проектсем пуҫарма хатӗррине каларӗ. Шупашкарта чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн юбилей конференцийӗ те иртрӗ. Унта пӗтӗмлетӳсемпе ҫитес вӑхӑтри тытӑм аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Тӗрӗслев органӗсен бизнес ӗҫне чӑрмантармалла мар. Ҫавна тӗпе хурса ҫӗршывра тӗрӗслевсен йӗркине ҫӗнетмелле. Улшӑнусене Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Регион ертӳҫисем тата тӗрӗслев службисем унта видеоҫыхӑну урлӑ хутшӑнчӗҫ. Ҫитес ҫултан тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ чухне предприятире ҫынсен сывлӑхне тата пурнӑҫне сиен кӳме пултарнине шута илмелле. Ун пек хӑрушлӑх ҫук пулсан надзор органӗсен сайрарах килсе ҫӳремелле. Тӗрӗслекенсен ӗҫне вара штрафсен калӑпӑшӗпе мар, Кӑтартусем улшӑннине кура хакламалла. Унсӑр пуҫне тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене те улӑштармаллине палӑртрӗ Дмитрий Медведев. Паян предприятисем пысӑк технологиллӗ, вӗсене вара совет тапхӑрӗнчен куҫнӑ кӑтартусемпе хаклаҫҫӗ. Кӗркуннеччен ҫак йӗркесене улӑштармалли ҫул-йӗре палӑртмалла. Унсӑр пуҫне тӗрӗслевсене вырӑна тухмасӑр ирттермелле. ирттерме пуҫламалла. Йӗркене пӑсакана тупса явап тыттарассинчен профилактика ирттересси тата тӑкак кӳрессине асӑрхаттарасси патне куҫмалла, пӗтӗмлетрӗ Дмитрий Медведев. Раҫҫей тӗп прокурорӗ Юрий Чайка шалти ӗҫсен тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствисем усӑсӑр тӗрӗслевсем ытла нумай ирттернине ҫирӗплетрӗ. Йӗркене пӑсни те сайра мар-ха. Ытларах чухне планпа пӑхнӑ тӗрӗслевсене урӑх адреспа ирттереҫҫӗ, вӑхӑтпа вӗсем палӑртнинчен вӑрах пыраҫҫӗ. Тепӗр чухне сӑлтавсӑрах е ятне палӑртман ҫын ҫӑхавӗпе планпа пӑхман тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ку та йӗркене пӑсни пулать. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫулҫӳрев инспекторӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри 600-е яхӑн ҫын тӑрӑшать ҫак тытӑмра. Патшалӑх автоинспекцийӗ ятпа ку тытӑм 81 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫул ҫинчи йӗркене пӑсакансене тытса чармалла-и, машинӑсен юхӑмне йӗркелемелле-и, инспекторсем ир те, каҫ та ҫанталӑка пӑхмасӑр хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама тивет. Автотранспорт шучӗ куллен ӳснине шута илсен ку ӗҫ йывӑрлансах пырать. Анчах инспекторсене ҫӗнӗ технологисем те самай пулӑшаҫҫӗ. Камерӑсем вырнаҫтарни йӗркене пӑсакансене тупма та, инкексене асӑрхаттарма та май парать. Унсӑр пуҫне компьютер технологийӗсем автомобильпе ҫӳрекенсене те самай ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, штрафсене хӑвӑрт тӳлеме, машинӑпа ҫӳреме ирӗк илме килтен тухмасӑрах хутсем тӑратма пулать. Тата йӳнӗрех те. Ҫул ҫинчи полици ӗҫченӗсем преступленисене те уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра, калӑпӑр, вӑрланӑ 300 машинӑна тупма пултарнӑ. Ҫул ҫӳрев ӗҫченӗсен хак паракан тӗп кӑтарту вара аварисен йышӗ тата ҫул ҫинче шар курнисен шучӗ чакни. Ҫӳрен ҫулсем те, паллах, пахалӑхӗпе те, хӑрушсӑрлӑхӗпе те ҫынсене ҫырлахтармалла. Шупашкар хулинче лару-тӑрӑва яваплӑ пуҫлӑхсем кӑна мар, халӑх та тишкерсе тӑрать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслеве тухрӗ. Кашни сантиметр шутра. Йӑнӑш ярасран шикленекен подрядчиксем вӗсем Шупашкарта тӑваттӑн, ҫиччӗ виҫсе пӗрре касма тӑрӑшаҫҫӗ. Урӑхла тума та май ҫук вӗсен. Витӗр курса сӑнаса тӑракан халӑх шухӑшӗ ӗлӗкхилле асфальт айне ӳксе юлмасть халӗ. Эрнесерен ирттерекен канашлура пуҫлӑхсен хӑлхине кӗрет. Бордюр хумалли чулсем ҫул варринчех выртнине асӑрханӑ. Ятарлӑ полосем пулман, полицейскисем ҫуккине систернӗ. Ҫавнашкал йӑнӑшсене тӳрех тӳрлетме васканӑ. Халӑх тӗрӗслевӗ текен ушкӑнра 20 ытла ҫын. Ҫак вӑхӑтра саракан ҫулсене пурне те тӗрӗслесе тухнӑ. Тупса палӑртнӑ кӑлтӑксем пирки ҫул хуракансене асӑрхаттарнӑ. Вӗсене ҫийӗнчех тӳрлетмелле те ҫул-йӗре хута ямалла. Асфальт Тишкерсе тухнисенчен пире хальлӗхе Социализм урамӗнче ҫул кӑна пӑшӑрхантармасть. Ыттисем тӑрӑх ҫынсем ҫӳреҫҫӗ пулин те тӳрлетмелӗх ӗҫ пур. Ҫулсене сарнӑ та пулнӑ мар. Ҫуран ҫӳрекенсене каҫмасем туса памалла, машинӑпа чупакансем валли ятарлӑ паллӑсене вӑхӑтра вырнаҫтармалла. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки каланӑ чух вак-тӗвек тени пулмалла мар. Утӑ уйӑхӗнче ҫулсеренех коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем улшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе тарифсем ҫулталӑкне пӗрре кӑна улшӑнма пултараҫҫӗ. Хаксене кашни регион валли тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫур ҫулта мӗншӗн мӗн чухлӗ тӳлесси пирки малалли сӑмахӑмӑр. Хаксене ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Пӗр киловатт электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем 2 тенкӗ те 18 пус, хуларисем 3 тенкӗ те 11 пус кӑларса хурӗҫ. Ҫут ҫанталӑк газӗшӗн ӳсӗм 19 пус. Малашне пӗр кубометр 5 тенкӗ те 36 пуса кайса ларӗ. Ӑшӑпа шывшӑн тарифсене вырӑнти влаҫ органӗсем палӑртӗҫ. Шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама е улӑштарма палӑртнӑ хӑш-пӗр районсемпе хуласенче вӑл пысӑкрах пулӗ. Ҫуртсене хутса ӑшӑтнӑшӑн ӳсӗм республикӑри хуласенче 3 процентран пуҫласа тӑваттӑ тулти пиллӗк вуннӑмӗш процент таран. Шывшӑн вара чи пысӑк хак Ҫӗмӗрле хулинче. Пӗр кубометршӑн 26 тенкӗ те 77 пус пулӗ. Шупашкар хулинче пурӑнакансен 17 тенкӗ те 13 пус кӑларса хумалла. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх валли кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче ҫеҫ хыснаран 600 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тарифсем Атӑлҫи тӑрӑхӗпе илсен чи пӗчӗккисенчен пӗри. Шупашкар икӗ хутчен Раҫҫейри чи тирпейлӗ хула ята илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫак ҫӳллӗ ята паян та тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ шупашкарсем. Картишсемпе хула урамӗсене тасатакансене эпир кулленех куратпӑр-ха. Парксемпе скверсенче вара кам тирпейлетчӗ? Хуравне Дина Кустова шырать. Шупашкарсем парксемпе вӑрмансене килӗштереҫҫӗ. Ҫынсем кунта уҫӑ сывлӑшпа сывлама, шавлӑ автомашинӑсенчен канма е ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетме килеҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн вара тепӗр чухне тасатса хӑварма манаҫҫӗ. Пластик е кӗленче савӑтсем, целлофан пакетсем тата ытти ҫӳп-ҫап вӑрмансемпе катасене илемсӗрлетеҫҫӗ, канакансен кӑмӑлне пӑсаҫҫӗ. Иртнӗ ҫултан Шупашкарти парксемпе вӑрмансем федераци харпӑрлӑхӗнчен хула пурлӑхне куҫнӑ. Халӗ унти хӑтлӑхпа тирпейшӗн Шупашкар администрацийӗ яваплӑ. Кӑҫал ҫуркунне парксемпе вӑрмансене ҫӳп-ҫапран тасатма конкурс ирттернӗ. Ун пӗтӗмлетӗвӗпе «Эко» пӗрлешӳ ҫӗртме уйӑхӗнчен ӗҫе пуҫӑннӑ. Кашни парка эрнере пӗр хутчен тасатаҫҫӗ. Кашнинчех пӗр тиев ҫӳп-ҫап тултарса тухаҫҫӗ. Анчах ку ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха. Малтан пӗрремӗш этапра эпир вӗсене пуҫларӑмӑр тасатма. Следующий этапра уже пирӗн шухӑшсемпе вӑл ремонт тротуар тумалла, пуҫламалла. Татах в далекой перспективе пирӗн эпир шутлатпӑр уже освещение, а также татах пӗтермелле веҫ ӳкнӗ йывӑҫсене веҫ тасатмалла. Веҫ туса пӗтернӗ хыҫҫӑн уже пирӗн вӑрмансем уже пулаҫ, хитре вӑрмансем, ҫынсем унта ҫӳреҫ, пӑхаҫ. Хулара пурӑнакансем те ҫак ӗҫре самай пулӑшма пултараҫҫӗ паллах. Хӑйсен хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа илсе тухмалла ҫеҫ. Анчах хальлӗхе тирпейлеҫӳсен ӗҫ самай-ха. Гузовский паркне тасатса пӗтерсен Шупашкарпа Юман катине Обиково вӑрманне ҫитмелле. Кирлӗ вырӑна ҫитме, ҫав вӑхӑтрах вара тӳлевсӗр интернетпе усӑ курма май пулӗ малашне. Шупашкарти троллейбуссенче часах ирӗккӗнех тӗнче хыпарӗн уҫлӑхӗнче ярӑнма пуҫлӑпӑр. Кирлех-ши вӑл ҫынсене текен ыйтӑва чӑн та кашни тӗрлӗрен хуравлать. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта 81 муниципаллӑ Wi-Fi пӑнчисем ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗшӗ ҫын нумай пуҫтарӑнакан вырӑнта, Хӗрлӗ тӳремре, Лакрей вӑрманӗнче тата Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче. Ҫавӑн пекех интернет уҫлӑхне пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш, ҫирӗммӗш тата 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуссенче тӳлевсӗр тухма пулать. Троллейбусра пынӑ чухне социаллӑ сетьсене кӗме те, ҫав вӑхӑтрах кирлӗ информаци шырама та пулӗ. Ҫакна валли телефон номерӗпе идентификаци тата авторизаци тухмалла. Пӗр вӑхӑтрах телефонпа планшет урлӑ интернета алла яхӑн пассажир кӗме пултарать. Проект имеет социальную направленность. Троллейбусра е Лакрей вӑрманӗпе Николаев паркӗнче пӗр хут ҫеҫ регистраци тумалла. Пӗрре регистраци тухсассӑн урӑх тӗле ҫитсессӗн чӑрмавсӑрах интернета кӗме май пулӗ. Унччен общество транспортӗнче ҫынсем ытларах кӗнеке вуланӑ пулсан паян вӗсен аллинче планшет е телефон. Апла пулин те ҫӗнӗлӗхе пассажирсем тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Енчен те троллейбус ҫине Wi-Fi-сем лартса пачӗҫ пулсассӑн, манӑн шухӑшпа вӑл ытлашши те иртӗхсе кайнӑ пек шутланать. Мӗншӗн тесессӗн ачасем урамра ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле уҫӑлма ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн, анчах ачасем троллейбус ҫинче интернетра ҫеҫ ларма пултараҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗпе калаҫмаҫҫӗ, хӑйсен юлташӗсем ҫинчен манса каяҫҫӗ, юлташӗсемпе пӗрле пач та калаҫма пӑрахаҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксем пирӗнтен на порядок ҫӳллӗрех тӑраҫҫӗ, ӑслӑрах. Вӗсене кашни минутрах интернетпа ҫыхӑнма май туса памалла. Ҫавӑнпа троллейбус ҫинче, автобуссем ҫинче Wi-Fi текенни пулнишӗн эп хирӗҫ мар. Троллейбус управленийӗ ҫак проекта хута ярсан общество транспорчӗпе ҫын ытларах усӑ курма пуҫласса шанать. Эксперимент ӑнӑҫлӑ пулсан вара Wi-Fi ытти транспортра та пулӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш, Улатӑр хулисенче, Патӑрьел, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ районӗсенче хӑтлӑ хула проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫурт картишӗсене тата скверсемпе лапамсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкарта ҫак тӗллевпе 100 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртаҫҫӗ. 25 ҫурт картишне тата халӑх канакан виҫӗ вырӑна улшӑну кӗтет. Вӑл шутра Константин Иванов скверне, Модӑсен ҫурчӗ чарӑнӑва тата Шупашкар суту-илӳ умӗнчи лапама. Юсамалли вырӑнсене палӑртнӑ чухне кунти предприятисем те хӑйсен ӗҫне хутшӑнма кӑмӑл тунине шута илнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫулсемпе тротуарсем сармалла, саксемпе ҫутӑ юписем, ҫӳп-ҫап витрисем вырнаҫтармалла. Ыттине вара ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗ кирлӗ е спорт тренажерӗсем вырӑнлӑрах, ҫывӑхра пурӑнакансем хӑйсем суйлаҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал 70 картишпе 14 кану вырӑнне ҫӗнетме палӑртнӑ. Элӗк районӗнчи Тукач ялӗнче пурӑнакансем вара хӑйсен паттӑр ентешӗсене асӑнса ҫак кунсенче палӑк уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывшӑн, халӑх тӑнӑҫлӑхӗшӗн пуҫне хунӑ салтаксен ячӗсене манмалла мар. Аслӑ вӑрҫа кунтан 58 ҫын тухса кайнӑ. Ҫурри ытла ҫапӑҫу хирӗнчех выртса юлнӑ е хыпарсӑр ҫухалнӑ. Халӗ вӗсен ячӗсене ӗмӗрлӗхех палӑк ҫинчи чул ҫине ҫырса хучӗҫ. Пӗр-пӗрне ӑнланни, килӗштерни, йывӑр самантра пулӑшма пултарни, паллах, питӗ паха. Нумай ачаллӑ тата 50 ҫултан ытла пӗрле пурӑнакан ҫемьесем телей вӑрттӑнлӑхне ҫакӑнта кураҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре сӑваплӑ Петӗрпе Февроние мухтаса ҫемьепе юрату тата шанчӑклӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫ савӑнӑҫне пӗрле йышӑнма та, чӑрмавӗсене парӑнтарма та пултарнӑ мӑшӑр тӗслӗхӗпе хӑйсен кун-ҫулне йӗркелекенсем телейлӗ ҫынсем. Уяв умӗн вӗсене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Паллах, ҫемье ҫавӑрса нумай ҫул алран ал тытӑнса пӗр сукмакпа утма ҫӑмӑл мар. Анчах та кун пек тӗслӗхсем республикӑра чылай. Ҫавсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Геннадийпа Руфина Щербаковсем. Пӗрле йывӑрлӑха ҫӗнтерсе 52 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ултӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, халӗ сакӑр мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Улшӑнса пӑхнӑ ачасене ӳснӗҫемӗн хӑйсене хӑйсем пӑхнӑ ачасем, аслисем пӗчӗкреххисене пӑхнӑ. Ҫавӑн пек пурӑннӑ, ҫавӑн пек ӳстернӗ ачасене. Муркаш районӗнче пурӑнакан Меркурийпа Юлия Илларионовсем те 50 ҫул ытла юнашар. Ҫемьере чи кирли килӗшӳпе ӑнлану тет мӑшӑр. Илларионовсем пысӑк ҫемйинче вара ку яланах малта тӑнӑ. Ҫемье ҫавӑрса ӗҫпе юратупа пурӑнмалла, ача-пӑча ҫуратса ҫитӗнтермелле, ҫемьене ҫирӗп тытмалла. Вара ун чухне пурнӑҫ пулать, ӗҫ ҫынна илем кӳрет. Ӗҫлемелле самое главное, ӗҫ пултӑр. Пурнӑҫ пулать, ҫемье вара ҫавӑнта ҫыхӑнса тӑрать. Ҫак ҫемьесен тӗслӗхӗпе пыракансем республикӑра татах та пур. Кӑҫал ҫеҫ нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ 2% хушӑннӑ. Ултӑ ҫулта вара ку кӑтарту 40% яхӑн ӳснӗ. Эппин, юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫ ҫемьесем татах та пулӗҫ-ха. Канаш районӗнчи Энтриелте пурӑнакан Волковсене те юратупа шанчӑклӑхшӑн орден панӑ. Юратупа шанчӑклӑх тата ҫемье пулмалла пӗр тӗвӗре. Телейлӗ ҫемьепе Мальвина Петрова паллаштарать. Хӑяр тутлӑ та сӗтеклӗ пултӑр тесен ӑна вӑхӑтра шӑвармалла, ӑшӑ шывпа шӑвармалла теҫҫӗ 57 ҫул пӗр кашӑкран сыпса пурӑнакан Волковсем. Унсӑрӑн хӑяр типӗ те хаяр пулать теҫҫӗ вӗсем. Пурнӑҫра та ҫавнашкал. Юрату чечекӗ шанса ан лартӑр тесессӗн ӑшӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе шӑварса тӑмалла. Ҫапла кӑна ҫеҫке пархатарлӑ ҫимӗҫе ҫаврӑнать. Викентий Михайловичпа Клара Аркадьевнӑн юрату ҫимӗҫӗсем иккӗн. Пӗри Шупашкарта, тепри Клинра тымар янӑ. Анчах та тӑван тӗпренчӗкӗсем аякра пулнипе юратупа хисепрен пӗр кун та катӑк пурӑнмаҫҫӗ Волковсем. Пыратӑп пӗр урампала. Ман выпускник, арҫын ача. Ой, Клара Аркадьевна, сире курманни тесе ыталаса илчӗ. Арҫын ача. Вӗсен юратӑвӗ темиҫе ӑру валли те ҫитнӗ. Пӗри физкультура, унтан историпе обществознани вӗрентекенӗ, тепри физикӑпа астрономи пӗлӗвне параканӗ. Хӗсметрен таврӑннӑ салтакпа Куславкка пикине 1957 ҫулта ӗҫ ҫураҫтарнӑ. Унтанпа эпир пӗрмай пӗрле пулнӑ. Шкулта пӗрле. Килте пӗрле. Каҫхине вот уроксем ӗҫсем пӗтсен килте пӗтсен пӗрле экзаменсене хатӗрленес пать. Вара эпир шутларӑмӑр, так, давай лучше кун пек ирттеретӗмӗр пӗр вӑхӑта, давай пӗрлешетпӗр. Икӗ эрне или уйӑх. Заявление панӑ хыҫҫӑн ҫӳремелле. Так, пире секретарь сельсовета скидка турӗ ҫавӑн пек, кавычка скидка ӗнтӗ. Малтанах заявление панӑ тесе заявление ҫыртарчӗ пек. Вара эпир ҫырӑнтӑмӑр та сразу туйне турӑмӑр. Пурнӑҫӑн кашни самантне хаклама пӗлекенсене паян та ӗҫ тытса тӑрать. Мӑшӑр тӳпипе пилӗк кӗнеке кун ҫути курнӑ. Тӑван тавралӑх кун-ҫулне тӗпчесе, хӑйсен тымарӗсене шыраса кун кунлать мӑшӑр кӑвакарчӑн. Пӗр саспалли те канашламасӑр вырнаҫман 57 ҫул ҫырӑннӑ кун-ҫул кӗнекинче. Ха кунта пӗртак кӗскетрӗм ӗнтӗ. Только фотокарточкӑсем улӑштармалла хӑш-пӗрсенне. Ҫӗнӗрен фотокарточкӑсем ҫакна тупмалла. Мӗнле? Кунта пурте пур. Кӗнекери пекех типтерлӗн, ҫыпӑҫуллӑ алпа йӗрленӗ йӑрансенче ретӗн-ретӗн ларакан ҫимӗҫсем ҫеҫкене ларнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче директор пулнӑ ҫулӗсене аса илтерсе 550 шкул ачин куҫӗпе тимлесе пӑхаҫҫӗ тейӗн пас тытнӑ кӑпӑшка ҫӳҫлӗ кил хуҫине. Коридортан кӗтӗм. Пурте тӑрса саламларӗҫ. Эп пӗри чи малта лараканни айккинелле пӑхкалать, кӑвайт пӑхать. Тӑрмарӗ, тӑмарӗ. Теме кӗтетӗн те, пӑрҫасса пулӗ мана. Ун патне пытӑм та кал, Коля, здравствуй! Ал парать. Ах, йывӑрланнӑ пуль ҫав ӳснӗҫем теп халь ӗнтӗ. Пӗтӗм ачасем пурте кулаҫҫӗ. Черченкӗ чунсене сивӗ сӑмах темен вӗсен енчен нихӑҫан та. Хӑналӑх пурнӑҫра пӗр-пӗрне упрамалла. Ку хӗрарӑмӑн ӗҫӗ, ку арҫынӑн ӗҫӗ тесе пӑхса тӑман. Ӗҫленӗ, тунӑ. Ӗне те усранӑ малтанхи вӑхӑтсенче, ачасем те пчиккӗ пулнӑ. Ну, йӗркеллех пурӑннӑ. Халь те ҫаплипех пӗр-пӗрне пӑхатпӑр, пӗр-пӗрне пӑхатпӑр. Хӗвел пӑхмасӑр, ҫумӑр ҫумасӑр пулмасть пурнӑҫра. Вӑл та, ку та кирлӗ юрату чечекне ҫимӗҫе ҫаврӑнма. Аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухакансем диплома тивӗҫрӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче 32 ҫамрӑк журналист профессине алла илчӗ. Вӑл шутра пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пур. Паллашар-ха вӗсемпе. Лекцисем, зачетсемпе экзаменсем хыҫра. Паян диплом илекенсем тӑватӑ ҫул журналистика вӑрттӑнлӑхӗсене уҫнӑ. Пирӗн патра вӗренсе тухнисем ытти регионсенчен вӗренме килеҫҫӗ, ытти регионсене ӗҫлеме каяҫҫӗ. Центрти радио, телевидени, ытти каналсенче ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн паянхи вӑхӑтра регионсенче те тӗнче шайӗпе ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлеме майсем ҫителӗклӗ. Халӗ вӗсем калаҫма юратман ҫын чунне уҫма та, пӗр-пӗр пулӑм пирки хӑвӑрт та ӑнланмалла каласа пама та, ҫынсем курманнине асӑрхама та пӗлеҫҫӗ. Шӑпах ҫак енсем чӑн-чӑн журналистсене ыттисенчен уйӑрса тӑраҫҫӗ те. Диплом илекенсенчен хӑшӗ-пӗри хӑй пултарулӑхне ӗҫре те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Анастасия Алангина Чӑваш Ен наци телевиденине пӗрремӗш курсрах килнӗ. Паян вӑл республика информаци кӑларӑмӗн хастар корреспонденчӗ. Унсӑр пуҫне яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑмӑн авторӗ. Мӗнле-ха ӗлкӗрсе пымалла университетра та вӗренме, ӗҫлеме те. Ман шутпа, ӑна кашниех пултарать. Вӑхӑта тӗрӗс йӗркелесе пырсан. Ҫак университетра эпӗ питӗ лайӑх пӗлӳ илтӗм. Паян вӗренсе тухатӑп пилӗк паллӑсемпе, питӗ савӑнатӑп. Паллах, ҫак куна эпир питӗ кӗтнӗ. Анчах та савӑнӑҫлӑ туйӑмсемсӗр пуҫсӑр эпир пӑлханатпӑр. Хамӑр тӑван факультетпа сывпуллашатпӑр. Анчах та малалла эпир университета килсе тӑрасса шанатпӑр. Хаҫат-журнал, радио-телевидени, интернет-кӑларӑм е пиар-служба реклама тытӑмӗ. Ҫамрӑксемшӗн хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма майсем ҫителӗклех. Анчах журналистикӑн тӗп саккунӗсене яланах тытса пыма сӗнчӗҫ аслисем. Халӑх патне тӗрӗс те уҫӑмлӑ информаци ҫитермелле. Вӑтам шкул пӗтерекенсемшӗн те сывпуллашу каҫӗсем ҫитрӗҫ. Малалла вӗсен килӗшекен профессие суйласа документсене аслӑ шкулсене е техникумсемпе колледжсене кайса памалла. Патшалӑхӑн пӗрлехи тӗрӗслевӗ витӗр тӗп тапхӑрта тухакансем хӑйсен кӑтартӑвӗсене пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсене интернетри ятарлӑ порталта пӑхма пулать. Тӗп тапхӑрти юлашки экзаменсем историпе тата химипе пулчӗҫ. Пӗрремӗшне 110 000 ача та иккӗмӗшне вара 70 ытла панӑ. Балсен вӑтам кӑтартӑвӗ пӗлтӗрхи шайран кӑшт ҫеҫ пысӑкрах. Раҫҫей вӗрентӳ надзорӗ тӗрӗслев йӗркине лайӑхлатас тӗллевпе экзамен тытакансенчен кашни ҫулах сӗнӳсем йышӑнать. Хӑвӑр шухӑша электронлӑ почтӑпа ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пӗлтермелле. Сӑмах май, ыйтӑм тӑрӑх унта хутшӑнакансенчен 68 проценчӗ шкултан тухмалли тата вӗренме кӗмелли экзаменсене унчченхи пек уйрӑммӑн парасшӑн мар, хальхи йӗрки меллӗрех пулнине пӗлтернӗ. 62 проценчӗшӗн ҫырса экзамен пани меллӗрех иккен, 38 проценчӗ вара калаҫу формишӗн. Хӑш-пӗр ыйтупа вара шухӑшсем ҫапла пайланнӑ. 52 проценчӗ аслӑ шкула пӗрлехи экзамен кӑтартӑвӗсемпе ҫеҫ йышӑнмалла тет. 48 проценчӗ вара аслӑ шкулта чи пӗлтерӗшлӗ предметпа тӗрӗслев тухмаллах тесе шутлать. Каникул вӑхӑтӗнче те шкулсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Классене юсамалла, картишсене тирпейлемелле. Шупашкарти пилӗк пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал спорт лапамӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкарти 48-мӗш шкулта тата 4-мӗш гимназире баскетбол вӑййине самай килӗштереҫҫӗ. Ҫак площадкӑна эпӗ кашни кун куратӑп. Вӑл ман кабинетран курӑнать. Унта ачасем яланах выляҫҫӗ. Ҫавӑн пек вылянипех те пуль ӗнтӗ площадки кӑштах кивелчӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫурчӗсенчи спорт лапамӗсене ҫӗнетме йышӑннӑ. Мӗнпур ӗҫе пӗр эрнере вӗҫленӗ. Кунта эпир асфальтне сарнӑ тата бетонный кружка тетпӗр эпир, ҫавна ҫиелтен сапса тухнӑ. Паллах, ку баскетбольный площадка ачасене валли вӑл питӗ кирлӗ вырӑн. Пирӗн ачасем валли кӑна мар вӑл. Ҫак пирӗн тавра пурӑнакан. Жительсем тетпӗр, вӗсем валли те кирлӗ вырӑн. Ачасем уроксем хыҫҫӑн баскетбольнӑй площадкӑна питӗ юратсах ҫӳреҫҫӗ. Нихӑҫан та пӗр кун та ҫак баскетбол площадки пушӑ тӑман. Ҫуллахи ӑшӑ кунсемпе усӑ курса ачасем кунтан кайма та пӗлмеҫҫӗ. Александр Бенда акӑ лапама каникул вӑхӑтӗнчех ҫӗнетнӗшӗн уйрӑмах савӑнать. Халӗ шӑпах выляма пушӑ вӑхӑт нумай. Эпир ҫак площадкӑна уҫнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Халӗ вӑл ҫӗнӗ. Эпир те ҫӗнӗ вӑйпа хамӑр сывлӑха ҫирӗплететпӗр. Тӗп хулари 10, 40 тата 61-мӗш шкулсенче футбол лапамӗсене тӗпрен юсӗҫ. Паян унта та хӗрӳ ӗҫ пырать. Вуннӑмӗш шкулта ҫӗре тикӗслеҫҫӗ, каярах асфальт сарса хапхасем вырнаҫтармалли ҫеҫ юлӗ. Ӗҫсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӗҫлемелле. Республикӑри кану лагерӗсенче иккӗмӗш смена пырать. Тӗслӗхрен, «Березка» лагере ик ҫӗре яхӑн ача килнӗ. Хулари вӗрентӳ управленийӗн комиссийӗ кану вырӑнӗнче хӑрушсӑрлӑхпа мӗнле тивӗҫтернине хак пачӗ. Тӗрӗслеве тухнисем йӗрке хуралҫипе пӗр чӗлхе тупса лагере кӗрес шухӑшлӑччӗ. Анчах та вӗсен тӗллевӗсем пурнӑҫланмарӗҫ. Хуралҫӑ вӗсене алӑкран малалла кӗртмерӗ. Ҫапла пулмалла та, кирек кама та кӗртме юрамасть. Ача патне килекен ашшӗ-амӑшне те алӑк патӗнче ҫеҫ калаҫтараҫҫӗ. Ачана пӗр-е ик кунлӑха илсе каяс тесен те ятарлӑ журналта ҫырса хӑвармалла. Малалла тӗрӗслеве тухнисем ачасене мӗн ҫитернипе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫимӗҫсен пахалӑхне куҫпа пӑхса хакланӑ хыҫҫӑн ӑҫтан тата мӗнле илсе килнине документсем тӑрӑх тишкерчӗҫ. Столовӑйӗнче шӑпах кӑнтӑрлахи апат хатӗрлеҫҫӗ. Пылак кукӑль-булка тата улма яшка плита ҫинче пиҫеҫҫӗ. Вунӑ кунлӑх меню пирӗн. Ҫав менюна пӑхӑнса эпир ӗҫлетпӗр. Мӗн ҫырса параҫҫӗ, ҫавна пӗҫеретпӗр. Паллах, пирӗн кӑнтӑрла пулӑ каять, хӑйма соусӗпе. Тураса пӗҫернӗ улма, пӳре мар вӑл. Вот. Ҫана паратпӑр. Но ӑна ачасем лайӑх ҫиеҫҫӗ пӳрене, картошкине, ӗнтӗ улмине. Ну, пулла ытлах ҫиесшӗн мар. Ӑна пӗчӗкрен хӑнӑхтармалла ашшӗн амӑшӗн. Вӑл пулӑ питӗ усӑллӑ, унта кальци, магни. Шӑпӑрлансен хӑрушсӑрлӑхӗ те малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та кашни ушкӑн ҫумӗнче вожатӑйсем пур. Вӗсем ача ӑҫта тата мӗн тунишӗн яваплӑ. Йывӑр лару-тӑрура вара полици ӗҫченӗсене те чӗнсе илме пулать. Ӑна валли хуралҫӑ ҫуртӗнче ятарлӑ пускӑч вырнаҫтарнӑ. Паянхи тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тума пулать. Ачасем тутӑ та савӑнӑҫлӑ. Уҫӑ сывлӑшра тӗрлӗ вӑйӑсем выляса вӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кашни ҫурт ҫинче тенӗ пекех видеосӑнав камерисене курма пулать. Комисси лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлчӗ пулин те кунпа ҫырлахмӗ, ытти лагерьсене те ҫитӗ. Ачасем – пурнӑҫ ҫеҫкисем. Вӗсем тулли ҫемьере юратура ӳсмелле. Тивӗҫлӗ воспитани илмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ачасен интересӗсене тӗпе хурса наци стратегине пурнӑҫламалли координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пур ача та хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ. Вӗсене аталанмашкӑн майсем кӑна туса памалла. Ку ӗҫе вара ача садӗнченех пуҫламалла. Ача пахчисенче паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса панӑ. Ҫӗнӗ технологипе оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ҫак майсене сусӑр ачасемшӗн те уҫмалла. Вӗсене Шупашкарти 20 ача сачӗ тата 33-мӗш шкул йышӑнать. Унсӑр пуҫне килтен тухмасӑр вӗренме пултараҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитӗнӳсемпе ҫеҫ савӑнмалла маррине палӑртрӗ. Ҫитменлӗхсене куҫ хупса иртме юрамасть. Ларура ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсене ҫемьесене вырнаҫтарасси вӑй илсе пырать пулин те тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен шучӗ тӗрлӗ сӑлтава пула 2000 ҫитнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ артаксӑр ҫемьесемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Вӗсене вӑхӑтра шута илмелле, пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑмалла. Пуринчен вӑйлӑраххи ҫӗр ҫинче мӗскер-ши? Петӗр Хусанкай ҫырнӑ «Тӗнчере мӗн вӑйлӑрах» юмах тӑрӑх Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ спектакль лартнӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫӗнӗ спектакле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пахаларӗ. Ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ, паттӑрлӑх, укҫа, илем. Пурнӑҫра кама мӗн кирлине, паллах, кашни хӑй суйлать. Петӗр Хусанкай юмахӗнче те патша тӗнчере чи вӑйли мӗн пулнине пӗлесшӗн. Чӑн хурав паракана парне кӗтет. Унӑн чаплӑ килне тӑхӑр ҫын пуҫтарӑнса хурав парать. Арманҫӑшӑн ҫил чи мӑнаҫли, пушар курнӑ ҫыншӑн вут, пулӑшшӑн шыв-шур. Анчах тамаша пурлӑх ырлӑхран хакли чӑн сӑмах тет. Халӑх та унпа килӗшсе суеҫӗ патшаран ҫӗршыва туртса илет. Ку спектакль ман шутпа пурӑнмалла, нумай-нумай ҫул ачасене савӑнтармалла. Чӑвашла кӑтартсан ялта ҫак спектакль питӗ килӗшмелле ачасене. Тӗп сӑнара моноспектакльте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Филиппов калӑплать. Ҫулҫӳревҫӗ пулнӑ май тӗрлӗ пукане сӑнарне хӑй вылять. Ҫав вӑхӑтрах хӑех юрлать, ташлать. Хамӑн пурнӑҫра ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут эп выляп моноспектакльте. Халиччен кун пекех ытлашши мӗнле калас, вӑл анлӑ сарӑлнӑ япала мар. Куракансен тыткӑнлама та вӑл ҫӑмӑлах мар. Ку спектакль паллах ӗнтӗ вӑл моноспектакль лартма лайӑхрах, мӗншӗн тесен вӑл ҫул ҫӳревҫӗ ҫинчен. Ялан яла, хуларан хулана ҫӳресе халӑха ӑнлантаракан ҫын. Петӗр Хусанкай 110 ҫул тултарнӑ ятпа пукане театрӗ ача-пӑча юмахӗсен ярӑмне хатӗрлет. Поэт ҫырнӑ юмахсене халиччен сцена ҫине кӑларман. Ҫак юмах хыҫҫӑнах итлемен Илтепи тухать. Сезон вӗҫлениччен ҫарӑк, ун хыҫҫӑн вара кӑвакарчӑн. Эп ҫак юмахӗнче кам чи мӗн чи вӑйли пӗлтӗм. Тӗрӗслӗх. Мана юмах питӗ килӗшрӗ. Унта артистсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Эпӗ тесен артист пуласшӑн. Вӑл юрӑҫ, композитор тата ҫыравҫӑ. Светлана Асамат 65 ҫулхи ҫавра ҫулне уявларӗ. Поэт ҫывӑх юлташӗсемпе тата хӑйӗн ӗҫӗсене кӑмӑллакансемпе тӗл пулчӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те. Чӑваш Енӗм, эпӗ санӑн йӑлтӑрти хӗрӳ. Эп пурришӗн, сывланишӗн савӑнтӑр чӗрӳ. Сӑввисене тӗл пулусенче саспа вуланӑран, хӑй вӑхӑтӗнче вара кӗвӗлесе юрланӑран Светлана Асамата чылайӑшӗ сасранах палласа илет. Ҫак кун вара Светлана Васильевна хӑйӗн тепӗр пултарулӑхне те кӑтартса пачӗ. Тӗрлӗ кӗнекесенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленӗ куравпа поэт хӑй паллаштарчӗ. Кунта вӑл сцена ҫинче мӗнле тум тӑхӑнма кӑмӑлланӑран пуҫласа юлашки юррисен пуххи таранчченех курма пулать. Ҫакӑн пек пултаруллӑ, хӑйне май ертсе пыма пултаракан поэт-писательсем пирӗн шел пулин те сахалрах. Ҫавах та Асамат пурри вӑл пирӗншӗн тем пек пысӑк телей тесе калатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ун пуҫӗнче идея, шухӑш ҫуралать те, вӑл чӑн малтанах паллах пире, канашсем ентешлӗхе каласа парать, атьӑр ҫавӑн пек тӑватпӑр тет. Пултарулӑх ҫынни пултарулӑх ҫынни патне туртӑнать. Светлана Асамат юлташӗсен хушшинче те поэтсемпе ҫыравҫӑсем йышлӑ. Паянхи уява та вӗсем ҫӗнӗ хайлавсемпе килнӗ. Хальхинче тусне халалланисемпе. Парнас ту тӑрринчен Асамат ҫӗкленет, чӑваш халӑх йӑхне малалла вӑл чӗнет. Кӗввипе, сӑввипе, сассипе те пиллет. Хитрӗшпе тыткӑна хӗрхенмесӗр илет. Светлана Асаматӑн пултарулӑх ҫулӗ музыкӑран пуҫланнӑ. Ашшӗ хӗрне сӗрме купӑс калама вӗрентнӗ хыт купӑса тата фортепианӑна вара музыка училищинче алла илнӗ. Каярах сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Унтан хӑй сӑввисене кӗвӗлесе юрлама. Музыка енӗпе те, но хӑвӑр ӗлӗкрех чухнесӗр мӗнлерех выляса яратӑрччӗ те купӑспала те, баянпала хӑвӑрах шӑрантаратӑрччӗ юррисене, сассине те панӑ сире. Паян сцена ҫине сайра тухать пулин те 20 ытла кӗнеке, 200 ытла юрӑ авторӗ кӗвӗ янӑраса кайсан пӗр вырӑнта лараймарӗ. Самар тӑрӑхӗнче музыка енӗпе чи пысӑк форумсенчен пӗри Грушин фестивалӗ иртрӗ. Тӑватӑ кун 20 пин музыкҫӑ хӑйсем кӗвӗленӗ сӑвӑсене шӑрантарчӗҫ. Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш ҫамрӑкӗсем те хӑйсен юрри-кӗввипе халӑха паллаштарчӗҫ унта. Кӑҫалхипе юристсен фестивалӗ 44-мӗш хут иртрӗ. Ӑна туризмпа бард юррисене юратнӑ Валерий Грушин паттӑрлӑхне 50 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче шывра путакан ачасене ҫӑлма хӑтланнӑ. Ҫулталӑкран ӑна юлташӗсем юрӑ юрласа асӑннӑ. Ҫакӑнтан фестиваль ҫуралнӑ та. Кӑҫалхи форумра ача-пӑча, эстрада юррисем пӗтӗмпе вунултӑ тӗрлӗ лапам ӗҫленӗ. Самарпа Тольятти тӑрӑхӗнчи чӑваш ҫамрӑкӗсем те Мастрюков кӳлли хӗрринче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ, юрланӑ, чӑваш эрешӗпе капӑрлӑхӗсем тунӑ, хӑвӑрт вуламалли каларӑшсем вӗрентнӗ. Владимир Нагорнов скульптор хӑйӗн юбилей тӗлне куҫса ҫӳрекен курав йӗркеленӗ. Халӗ унӑн ӗҫӗсемпе мускавсем паллашаҫҫӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов хӑйӗн кӑсӑк ӗҫӗсемпе ҫӗршывӗпех паллӑ. Автор нумай регионта скульптурӑсемпе палӑксем тӑвать. Вӑйлӑ ҫын, вӑйлӑ скульптор, и вӑл. Унӑн япалисене, унӑн произведенисене любой ҫӗртре лартма пулать, хоть Москвара, хоть Чувашинче, хоть Францинче тенӗ пек ют ҫӗршывра та. Мӗншӗн чӑнах та питӗ пысӑк уровень ун. Скульпторӑн ӗҫӗсем Чӑвашра та самаях. Вӗсенчен чи палли «Анне монуменчӗ». 14 ҫул каялла лартнӑскер Чӑваш Енӗн символӗ пулса тӑчӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарсем тата хулана килекен хӑнасем Константин Ивановӑн, Петӗр Хусанкайӑн палӑкӗсемпе киленеҫҫӗ. Ун алли витӗр тухнӑ чул палӑкӗсем чӗре те чунлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Ҫакӑ вара йӑлтах та авторӑн пуян тавра курӑмне, ӑсталӑхне кӑтартать. Владимир всего достиг. Владимир пурне те хӑй тӑрӑшнипе ҫитӗннӗ, вӑл ял ачи. Ӑна нихӑҫан та никам та пулӑшман. Каникулсенче хӑйне пурӑнмалӑх, вӗренмелӗх укҫа ӗҫлесе илетчӗ. Веҫех ман куҫ умӗнче пулчӗ. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ тивӗҫлӗ ҫын. Курав Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнче утӑ уйӑхӗн 21-мӗшчен ӗҫлӗ. Чӑваш наци музейӗнче тенкӗ ӑсталӑхӗ курав пырать. Чӑваш медальерӗн Азамат Балтаевӑн тӑван тӑрӑхӗнчи пӗрремӗш куравӗ ку. Европӑра вара чӑваш ҫамрӑкӗ самай ят-сум ҫӗнсе илме ӗлкӗрнӗ. Калӑпӑр, Густав Фабержен 200 ҫулхи юбилейӗ тӗлне Чехири укҫа картишӗ асӑнмалӑх ҫӑмартасен пуххине тума шутланӑ. Кашни ҫӑмарта ӑшне ылтӑн е кӗмӗл укҫа вырнаҫтарнӑ. Вӗсене тума вара Асамат Балтаев чӑваша шаннӑ. Азамат Балтаев укҫа-тенкӗ медаль ӑсталӑхӗпе ӑнсӑртран кӑсӑкланма пуҫланӑ теме ҫук. Ачаран ҫак ӗҫе курса ӳснӗ вӑл. Ашшӗпе амӑшӗ Николайпа Людмила Балтаевсем чӑваш эрешӗсене, капӑрлӑхӗсене упраса хӑварас тата аталантарас тӗлӗшпе чылай ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Эп хам ҫак мӗнре, ҫак сферӑра тейӗпӗр, 20 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Ҫапах та чи пӗрремӗш курнӑ япаласем вӗсем ҫак чӑваш чӑваш искусствинче. Вӑл Николай Михайловичӑн медалӗсемччӗ, чи кӑмӑла каяканни, чи шанчӑк параканни вӑл Митта медалӗччӗ. Ӑна палӑртса, ҫирӗплетсе хӑварса паян кун та параҫҫӗ. Герман Лебедев ячӗллӗ лицейра вӗреннӗ чухне пӗртӑван Балтаевсем музыка ӑсталӑхне вӗреннӗ. Пушӑ вӑхӑтра вара чӑваш улӑпӗсене ӳкерме юратнине аса илет вӗсен вӗрентекенӗ Геронтий Никифоров. Чӗрӗччӗ, шухӑ, ҫав чӑвашлӑх енӗпе хӑйсене питӗ пултаруллӑ кӑтартатчӗ. Мана калатчӗ ӗнтӗ вӑл, Геронтий Лукьянович, чӑваш чӗлхи мӗншӗн Шупашкарта ҫавӑн пек лаках тарӑннӑн янӑрамасть? Мӗншӗн-ха пурте чӑвашла калаҫмаҫҫӗ? Ӑс-хакӑлӗпе тавракурӑмӗ ашшӗ-амӑшӗнчен куҫнӑ пулсан, пултарулӑхне Асамат Чехире туптанӑ. Унти укҫа тата медальер ӑсталӑхӗн аслӑ професси шкулӗнче вӗреннӗ вӑл. 10 ҫул ӗнтӗ пӗлӳ пухнипе танах Чехин наци банкӗпе тата укҫа картишӗпе ӗҫлет. Курава тӑратнӑ ӗҫсене те чи малтанах Чехири Турнов хулинче пурӑнакансем хак панӑ. Ӑсталӑхӗпе вӑл манран иртнӗ, тет ашшӗ. Ҫапах та ку ывӑлӗн пултарулӑхӗн ҫул-йӗрӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ пулни пирки пӗрре те иккӗленмест. Шел пулин те, кунта ыйтнисем ҫук тейӗпӗр. А ют ҫӗршывра вот унта ӗҫле кӑна. Вот ҫав кӑшт пӑшӑрхантарать. Хамӑрӑн кунта ытларах ӗҫсем пулсан, хамӑрӑнпа, хамӑрӑн культурӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем пулсан аванрах тен те паллах. Кун пек ӗҫсем Балтаевсен пултарулӑхӗнче пулӗҫ-ха. Асли мар пулсан ывӑлӗсенчен кӗҫӗнни аталантарӗ ӑна. Ашшӗ-амӑшӗ мӗн ачаран ӑша хывтарнӑ туйӑм халь тин сӗвӗрӗлмӗ. Ҫӗнӗ мӗн те пулин ӳкерсен ӑна пӗрмай эпӗ интернетпа ярса парап. Вӑл курать ӑна, скайппа калаҫатпӑр, сӳтсе яватпӑр ун ӗҫӗсене, хамӑн ӗҫсене. Ҫавӑнпа та пирӗн, мӗнле калас, пирӗн йӑх, пирӗн ҫемье эпир пӗр ҫын пек. Ҫавӑнпа та йӑх каялла вуласан вӑл хӑй пулать. Вӑл кашни ҫын вӑл йӑх. Пирӗн вот ҫавӑнпа та эпир тӗрӗссипе каласан пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Этем вара, паллах, ылтӑнпа та тенкӗпе кӑна мар, сывлӑхпа та, чун хавалӗпе те пуян. Эпир сире пур енӗпе те ытлӑ-ҫитлӗ пулма сунатпӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.